Diyos, maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa pamibi kan Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, da ika masasabutan in si isay man na nagsasabwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan, lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amonisyon, an mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon an lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan an kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makwa ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sato, magpuunanggad asin dayopot na maglakaw, sa dalan in tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Reyes family, Leo and Cynthia Ramos, in honor of Sacred Heart of Jesus, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, for the centennial birthday of Ben Labalan, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Praying for Andrea Martinez, fast recovery from operation, dulot ni Beth and Andy Yao. Sa espesyal na kagadan, dulot man ni Jefferson Ryan Lee, Sheila Villarasa, Joe Robertson Lee, Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Tanyada. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Jaime, Molinda, Corazon, Terong, Leonor, dulot kan Asopardo Cantara family, Lorenzo and Josefina, dulot kan Dumikel family, Ernesto, dulot ni Marge, Diana Rose, dulot kan Alcantara family, Feli, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, George Luis, dulot kan Orozco family, Antonio, Crespo, Dolores, dulot ni Agnes Almonte, Jesus, dulot kan Mendina family, Erlinda, dulot kan ni Elmer Villarasa and family, Celia, dulot kan Betito family, Gerard, dulot kan Calderon family, Rosita, dulot kan Almosara family.
Sa liwat, Diyos, maray naaga po mga tugang. Ngunyan, iyo ani kaonsing Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An satuya pong mahal na Dios, Dios na nag-aapod, dangan nagsusugo. Sinusugo kita na ipadagos ang trabaho kan aki niyang si Jesus. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, urog na ang mga pagkakataon na nagsayuma kita sa pagsugo, na habutang isugo, o nagkulang kita sa pagsimbag sa iyang pangapudan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awiton ta ang pagka mamurawayon kan Dios. Sa
mamibi kita. O Dios, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying danguga an samong mga pakimaherak. Asin hulit akon mayo ka, an kaluyahan nin tawo mayong mahahaman, danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya. Tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, iniimbitaran kan kagurangnan ang mga tawo sa sarong tipan, inaapod sindang banal na nasyon, pinapagirumdom kita na kita pinili, bako sana na kita bindisyonan, kundi sinusugo para man sa misyon. Himateo niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Naghali sa Refidim ang mga Israelita, asin nakaabot sinda sa kalangtadan ng Sinai, sa enot na aldaw kan ikatulong bulan pakahali ninda sa Ehipto. Nagkampo sinda sa pamitisan kan bukid. Nang tukad si Moises sa bukid, tanganing tuparon ang Diyos. Inapod siya nin kagurangnan hali sa bukid asing tinaraman. Sabihan mo ang mga kapag-arakian ni Jacob, ang banwaan ni Israel. Nahiling nindo panalo ang ginibo ko sa mga Ehipsyo, asin kung paano ko kamo dinara sa sakuya, siring sa pagdarakan agila sa iyang sibo, sa ibabaw nin sa iyang pakpak. Kaya ngunyan, kung susunod nindo ako, asin kung uutubo nindo ang sakong tipan, pipilion ko kamo bilang sa diri ko sa gabos na banwaan, huli tarugarin ko ang bilog na kinaban. Kamo magiging kahadean ng mga padi, asin sarong banal na nasyon, para sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbido na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya sa to ang naggibo, sa diri nga kita, an banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarahay ang kagurangnan, sagkod pa man ang sa iyang pagkamarahayon, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian ang sa iyang kaimbudan. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo nagpapahayag kan kadakulaan kan pagkamuot kan mahal na Diyos, na ipinahiling kan si Kristo nagadan para sa to, sa ibong kan sa tuyang pagiging makasaalan. Huli sa iya, nakipag-ulian kita sa mahal na Diyos, asin tinawan kita nin paglaom, asin kusog buot, huli kan sa iyang grasya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan sa panahon na itinalaan ng Diyos. Masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao, alagad pwedeng mga has na magdusay nin buhay para sa taong marahay. Alagad ipinahiling ni Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Ngunyan na pinangagin matanos kita sa Diyos, huli sa sayang dugo, urog pa niyang kitang ililigtas sa kaanggutan ng Diyos.
Kita mga kaiwal kita ni Diyos, alagad ngunyan, naging katuod na niya kita, dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan urog na kitang iligtas, huli tabuhay si Kristo. Bako sa na iyan, nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurang nantang si Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling ni Jesus, ang kadakol na mga tawo, nahirak siya sa sainda. Huli ta nalalagalag sinda, asin makahihirak. Garo mga karnero na mayong pastor. Kaya, sinabihan niya ang mga disipulo, dakol an anihon, alagad dikit an paraani. Makimahirak kamo sa kagsadiri kan anihon na magpadara nin dakol na paraani. Inapod ni Jesus ang sa iyang 12 disipulo, dangan tinawan sinda nin kapangyarihan na magpaluwas nin mga maraot na espiritu, saka magpaumay nin gabos na may hilang asin kamatian. Ini ang ngaran kan mga apostol. Enot si Simon na inaapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres. Si Santiago, asin si Juan, ang mga aki ni Zebedeo. Si Felipe, asin si Bartolome. Si Tomas, saka si Mateo na parasingil nin buwis. Si Santiago na aki ni Alfeo. Si Tadeo. Si Simon na Cananeo, asin si Judas Iscariote na nagpasaluib ki Jesus. Sinugo ni Jesus ang 12 ini, asin tinugon. Dai kamo magduman sa teritoryo kan mga pagano o sa arin man na banwaan kan Samaria, kundi hanapon nindo ang nalalagalag na mga Israelita. Ihulit nindo sa inda na haranina ang kahadean kan Dios. Bulungon ang mga naghihilang, buhayon liwat ang mga gadan, linigan ang mga dauton, paluwason ang mga demonyo. Nag-ako kamong mayong bayad, magtauman kamong mayong bayad. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Nata po kamo nagsusugo nin tawo. Kamo po, pag igwa po kamong pigsusugo, o kung kamo an sinusugo, ano po kadalasan an rason? Why do you send people? Dakol kitang pwedeng ngaranan, ilista ng mga dahilan, kung nga ta pigpapadarataan kapwa, enot, halimbawa, to deliver something. Ang sarong ina, pwede niyang isugo ang aki niya na mag-deliver. Halimbawa, nin kakanon sa kapitbahay, dakol kitang linuto, darahin na duman nono, nin extra food sa kataid na harong.
Saro pang rason, to represent, lalo na kung dai ka pwede to be available personally sa sarong tiripon. Halimbawa, inimbitaran ka na magninong o magninang sa sarong kasal, pero dai ka available sa aldaw na ito, kaya sabi mo sa friend mo, pwede kang mag-proxy. Nagpapadara kita when help is needed. Halimbawa, ang ama, susuguon niya sumato ang aki, natabangan sa bunso, sunguhod. Pag nagpapadara kita, we send because we trust. Dai man kita nagpapadara nin sarong tawong dai pagtitiwalaan. Halimbawa, an employer, pigpapadara niya ang pinakapinagkakatiwalaan niyang empleyado. Halimbawa, to close a deal, to do an important task. O pwede man pigsusugo dahil may misyon na tatapuson. Halimbawa, igwang aksidente, masugo nin rescue team, tanganing hanapon ang mga nawawarang biktima. But sabihon, nobody sends for no reason. Pag nagsusugo, may dahilan. Whenever someone is sent, there is a purpose. Ang sa tuya pong Diyos, nag-aapod man, saka nagsusugo. Diyos na parasugo, arog kainian sa tuyang Diyos. Nadangog ta iyan sa first reading, saka sa responsorial psalm. Nadangog ta duman, na ang Diyos nag-aapod sa to, inaapod kitang sa diri niyang banwaan, anapod sa tuya, His own. Duman sa English translation, His own people, my people. Bako lang tanganing sa dirihon, sabi duman sa inot na babasahon, may purpose. Anong purpose? To be a kingdom of priests. Buot sabihon, to be a holy nation. May rason. Inapod, tanganing pabanalon. Inapod, tanganing magin banal. He calls us and sends us for a purpose. As in, digdi sa Ebanghelyo, igwa kitang nadangog na listahan nin mga ngaran, nin mga lalaki. We call them the 12 apostles, the foundation of the church. Sa tataramon pong Griego, ang tataramon na apostolos, but sabihon, somebody who is sent. Apostolos, tawong sinugo. May 12 sinugo si Jesus. Mga disipulo niya po ini, na inapod niya, bako lang tanganing pirmi niyang kaiba, kundi kan ready na sinda, once they were prepared, sinugo. Nag-apod din 12 kalalaki, bako lang tanganing pirmi niyang kataid, kundi suguon. Sa rukduman si Saint Jude, inapod Tadeo sa listahan. Anong misyon? Anong gigibuhon daakan 12 ini? Nadangog taman, digdi sa tahaw, sa katapusan, kan ebanghelyo, ang job description, kan sarong apostol. 5 ang tinaram. Sabi ni Jesus, enot, cure the sick. Ikadawa, raise the dead, bangunon ang mga gadan. Ikatulo, linigan ang daoton, cleanse the lepers. Ikaapat, pahalion ang mga demonyo. Asin panlima, pinakamahalaga, ipahayag na ang kahadian kan Diyos, haranina, madali nang mag-abot, kaya magpreparar. 5 tasks of an apostle. Kung nihilingon ta po ang 5 ini, bakong iyuman ini ang 5 ginigibo na ni Jesus? Jesus cures the sick, raises the dead, cleanses lepers, cast out demon, asin siya man po ang nagpuproklamar na madatong na ang kahadian kan Diyos. Trabaho ini ni Jesus. In other words, pag sinusugo niya ang apostol, ang sinasabi niya, iyo ini, kamu naman ang magpadagos. I have done my work, you continue. Ang misyon kan kagurangnan nagpapadagos po sa simbahan. Asin dahil lambang saro sa tuya, miyembro kan simbahan, kita man po sinusugo
And by extension, kita man po, apostol. I am an apostle. You too are apostles. Apostol na ina, apostol na ama, apostol sa opisina, apostol na lektor, apostol na nagpapakomunyon, apostol na nag-aawit, apostol na nagla-livestream. Manlain-lain na pangapudan, pero saro sanaan tuyo. Ipadagos ang trabaho ni Jesus. Masabi siguro kita, Father, daimi po kayang magbulong, bako man po akong doktor. Father, daimi magaro kaya magbangon nin gadan. Father, daimi kayang maglinig nin daoton o magpahali nin mga demonyo. But this is not as literal as how the apostles did it during their time. We will be surprised na ang mission na tinaukan kagurangnan is still relevant in our time, even in 2026. Nata, pag sinabi kan kagurangnan na bulungon ang mga may hilang, ang buot sabihon ka ini, rangahon ang mga nagtitios, comfort the suffering, akayin ang mga hirap sa buhay. Pag sinabi niyang bangunon ang mga gadan, ay kadakol kan mga gadan. Mga tawong naghahangos, pero gadan na sa laog. People who live, who breathe, but inside have lost their hope and meaning and purpose. Garuman sa ng mga gadan. Sabi ni Jesus, buhayon mo sinda, give them hope. Mga tawong daoton, wala sigurong skin disease, pero mga tawong hinahabuan, mga tawong linalaag dyan sa gilid, mga tawong nalilingawan, arog kan mga may edad, mga gurang, mga nasa presuhan, mga PWD, mga ibaan kasarian, mga maitom, mga hinahabuan kan mga tao. Sabi ni Jesus, yakapin ang mga ayaw tanggapin. Pag sinabi ni Jesus na pahalion ang mga demonyo, o bulungon ng mga dinidemonyo, buot sabihon tabangan taan mga tawong pano-pano nin diklom ang puso. Dagit, bisyo, bitterness, addiction. Tulungan ang mga taong alipin ng takot, ng galit, ng bisyo. This is what we mean when the Lord asks us to cleanse them of demons. As in, pag sinabi ni Jesus na iproklamarta ang kahadian kan Diyos, na haranina ang kahadian kan Diyos, ang buot niyang sabihon, na sa tataramon ta asin sa gibuta, mapahiling ta sa kapwa na harani ang Diyos sa sainda, na ang Diyos nagtatrabaho sa buhay ninda. Iparamdam sa kapwa na merong Diyos, na merong langit na hinihintay. Iyo ini ang trabaho kan apostol. Iyo ini ang trabahong hinahagad sa to. Pero aminon ta, kung minsan habutang pigsusugo. Garuman kita kan mga aki pa, pag pigsusugo ni mama, ni papa, o kung sisay man na matuas sa to, abo ko. Natakman ta ako. Ako na naman. Why me, Lord? It's inconvenient. Nahuhugak ako. Bako na ako. Iba na lang ang sugo Magayon sinabi ni St. Paul sa ikaduwang babasahon. Sabi duman, mantang maluya pa kita, mantang parakasala pa kita, si Kristo nagadan na para sa to. While we were yet sinners, Christ already died for us. Dahil naghalat ang kagurang na magbagong buhay muna kita, you change your life first, then I will die for you. Bako. Habang bako pa kitang maninigo, while we were unworthy, nagadan na si Kristo para sa tuya. Buot sabihon, kadakol po kitang mga grasya na inako sa buhay ta, na bako man kitang worthing mag-ako. When we realize this, when we realize how much of what we have is God's grace,
Gabos na aigwa ako, tinauman sa nakan Diyos. Maski ang mga pinagalan ko, hali man sana sa Diyos. Pag binabalikan ko ang katotohan na ini, natural kong namamatian na gusto kong magbalik. I want to return this to God. I want to share it with others. Kaya tinapos ni Jesus ang Ebanghelyo in very poignant words. Sabi niya, without cost, you have received. Without cost, you are to give. Tinawan ka, mayong bayad. Magtao ka man na mayong bayad. You were unworthy and undeserving, yet God gave you gifts. Maghiras man sa kapwa. At san po, sa pagtapos kaining misa, madadangog taan padi, isusugo kita, sasabihon. Tapos na ang misa, lakaw. Lakaw, buot sabihon, balik sa harong, balik sa trabaho, balik sa komunidad. These are words of sending. Every time we attend every Mass, at the end of the Mass, we are sent. Lakaw. Nata. Dahil ang kinakban nagkakaipunin kaumayan. Dahil sa kinakban, kadakol kan mga nagmumundo, kadakol natatakot, kadakol nagtitios, pigsusugo kita. The world still needs people who are willing to be sent. Are you willing to be sent? Kagurangnan, available po ako. Isugo mo ako. Sabi sa Ebanghelyo, the harvest is abundant, but the laborers are few. Dikitonan mo yang isugo. Pero uya kita ngunyan, nagkukusog buot, nanggahapot. Sa indaw ako pigsusugo kan mahal na Diyos, sa puntong ini kan sa kuyang buhay. Ano daw ang pinapagibo niya sa kuya sa mga aldaw na ini? What is God asking me to do? Tibaad igwang tao sa buhay ko na nagkakaiponin paglaom, nagkakaiponin kaumayan. Anong hinahagad mo sa kuya kagurangnan? What do you want me to do? Send me. I'm your apostle. Send me. Mga tugang an Santa Misa, daipo natatapos sa pagpanguros. Ang Santa Misa natatapos sa pagluwas, pagbalik. The Lord sends us. May we respond generously to His call. Isugo mo kami kagurangnan. Ipapadagos mi an sa imong trabaho. Tindog po kita. Asin sa mga tataramon kan mga apostol, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahihiling, asin sa sagurong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, ulit sa tong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiveren Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kade andaing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas,
asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Andam sa pagsugo kan mahal na Dios, darahon ta sa iyaan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan asin pagkamatinao, sa paganduyog sa kapwa sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga parauma, bindisyonanin marhay na panahon, asin magin dagya an ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, makamati ninranga asin magkusog huli kan pagmangnod nin pag-ataman sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan magpahingalo sagkod paman sa katuninungan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang sa tuyang second collection sa misang ini, para sa mga biktima kan linog kan nakaagning simana. Ipamibi ta sinda, tabangan lugod sindang makabangon sa saindang pagkabuhay. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, dakul an aanihon, alagad dikit an paraani. Sa imong pagmakulog himatea, asin tabangi kaming makisumaro sa kaugmahan, sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Dulot niya mo sa imo, Ama, ang tinapay sinarap na ini. Dulot nin banman naglalaw, nagrorosyon lugodan kan mga anghel, mga pamibili, pasiring sa imo, siring sa mga pariseso, nagsasama sa kalangitan. Dulot niya sa imo, ang tinapay sinarap na ini. Dulot nin banwang naglalaw, nagurot na namumon sino. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, namimibi kami. Nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo an kamugtakan kan tawo. Magtugot ka, na dai magkulang ang tabang kan mga ini para sa samong hawak asin kalag.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas nina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sain, magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami, na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagkadiyos. At itinagama mo ang bulong para sa mo, sa samo man sanang pagka magagadanon, asin kun ano an mga nawara, iyo man sana an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo kan angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagaran mo kaguraman, ipinapamarengan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa buwan na ikaw magkatulong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
girum duma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girum dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna kan apostoles. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, an banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami, mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bilang kapwa apostoles, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Kristo na nagsusugo sa to. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Mamumuton na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito, ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tangani maging kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa satuyang mga tugang na naapektaran kan linog sa Sarangani. Anatipon yatong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 48,608 pesos and 35 centavos. Ang bagyato sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 5,390 pesos and 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 7,623 pesos and 75 centavos para po ini sa pro seminaryo asin tinagba. Mawut mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 400 pesos, 200 pesos, donation through GCash 6,432 pesos, FHC Family 1,000 pesos, Miguel Family 1,000 pesos, Candasa Family 800 pesos, Risa Dihito 500 pesos. Diyos mabalos po. Sa ngaran po kan sa tuyang mahal na obispo, salamat po sa indong ambag sa ikaduwang kolekta. Titipunon ta po gabus na mga nakolekta sa mga misa ta sa St. Jude, pati sa gabus pong parokya sa bilog na probinsya. Dadarahon po kan sa tuyang Diocesan Commission on Social Concerns, duman po sa mga dioceses na apektado kan linog sa Sarangani. Kasabay ka ini ipamibi ta po sinda, siring nakitaman na aapektaran nin mga natural na kalamidad, lugod sindaman tabangan kan mahal na Diyos. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan apostoles, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita, nag-ako kitang mayong bayad, matauman kita na mayong bayad. Salamat sa Diyos.